ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Meerel Gi Mingselna mayambu ikoknona taramna oksari mayangi mafamda khudol tamjanabagidamak ngasi Thabatongi taramari suba saruk ado puduna laksari wari asi kari oirakpa kari thorakpa haibadu hauzik mayam puna taminaraga khangminarasi lamuising adu lairen masaduna kappadabada laiba ngamlaktri lairen masadu khangaudri sirong longlapli masu adusu sangtrik sangakli aduga thabagi kubam nungdagi fallauna songtharaklaga fajakraba chauk sanglaba singlai amu onthorakli singlai olakpa aduda thaba adu pakhatpada masa adu kainoma tawkhri maya adu launa kaduna yengduna lei masa adu angakpana kham thengli singlai adugi maya dagi khambi mai kamba horakli lamui mayam adu singlai aduna masong phanna songthorakpa aduda maning loinamak halli yam khraba lamui sing adu loibi singmai aduda kai kaidana seli singlai dudagi kamlakpa mairi aduna fangbada lamui khara amadi maina saktuna mafam adu maktada thawai thaba yauri lamui sing adu kai kaidana chenkhraga makhoi atopa yam khraba lamui kanglup amasu mafam maduda laknaba haituna loibi singmai maton karaga hauna khongi lamui sing aduna khongba taraga yam khraba masing thingamdraba atopa lamui kaya amasu mafam adu tamna sangsilakli mitna kuppada mafam adugi loibi singmai aduda lamui masing thingamdraba kaya amana singmai adu pik thankhri adubu hanba laiti singlai adugi thaunado masa panba singlai oibana koipai paiba ngammi thabadi tawriba mayam aduda wakhalga phaksinkhri kaidoldoino khanbada lamui sing aduna singjana pung khudingda sandoktuna laikhri ikhang khangawduna singlai adu masa nama ama thaba tamna fantorai aduga Thabaton adu mahaki masa sagan aduda kakhallo haibagi matagum ingit pirai thinthaba laiti thaba adusu panthaba tawdana singlai adugi mathakta tungkhatkhri namda se jetna koli Thabaton ufai takta pakpa ufakumna masa ado singlai aduda napkhri adumne hek tawbaga singlai ado masa tupang khapna akoiba aduda koipai pai aduga mayadagi arep akham leitana yam khraba lamui sing adugi mathakta mayadagi maibul oina kamlakli khambi mai aduna hojikti lamui sing ado sakpa yaw chaina phangba yaw magi hingnaba lambi thinaba yawnakhri maina pungka karaba yam khraba lamui kaya amasu konsin laga taduna karum lei mikup aduda hingoriba lamui sing ado mapang kainabagi tengthana oirai lamui sing adugi mamitta thaba tabu hori ningsing kudam oina thamoide thamori lamui sing aduna nungda khalli ngasi aikhoina maithirabasu nangi nathakta aikhoina kaidorokpa haibado nahak yengu matat haiba lamhoini marau leiba taibang mi gumna siba tare thawa hingnaba selauragi haidana piroinaba mityengna yengammi aduga mapang kainabagi amuktang hauna khonglamlaga chena khre lairena onba singlai adu koipai pairamlaga lamui sing adu chatkraba matung malem leida kumlakli pumlang langamba adu mitna kuppada pungsik sikri lairena onba singlai aduna magi thawai kanbire khallubada Thabaton adu harausei singlai aduna mangtha mahakpu magi tung inaro haibagi matagum ingit tawrakli marol irol khangdrabasu magi mawong matawuduna mahang asaliba pakhong sing adugi paukhumdi thabadi khangba ngamli thaba singlai adugi tung adu adumak inarai khanghaudana umang adugi manungda yam khraba fazraba achawa upal kaya amana hauba uning thongakta oina hauba umang amada pusilakli umangdugi akoibada nung mayam amasulai nungjaw ngakta oina tawi nungjaw dugi mamai singaduda ariba matamgi laye kaya amasu yektuna leirammi maihorolgi yekliba layek sing ado nung ani taknaduna mai hobagi sa tanbagi makhal kayagi layek khuyet kaya amasu amuba maidana yekpadawna nungmai sing ado yei akoiba aduda Thabaton ado koyeng yengi fajakraba uningthau singdugi masa mareng thaktana tenawa mayam amasu tongduna leiri karigumbada tingong kangong kaya amasu
khongba makholsu tarammi nungpak mayam leiribadugi marakta tapna changsilakpada nung mayam adugi marakta khwaidagi sauba fajakhraba pongtop toppa nung ama leiba ado Thabatona uri nung adu mayam dudagi pongtop toppi atai leiba nung mayam adugasu manadi saukhraba nungjaw ado asuki matik wangi nung adu samugi manaton mamit panba dauna tawi hek yengbada saukhraba samu amasu mali madu ubada Thabaton ki masilda asumna sholi oh siniko samunung hairibado masi samunung oiba soidri aina lairiba mafam asi singyagi thelsi ipa sungloina khulakpana haibado asini ai samunung yaurabako tingkawra wangna asoi angam yahonda aibu mafam asi tana pubirakli adupu ising saibi adudi karaida lairiba ising saibi adusu aswaigi akoiba sida soidana lairagani ai fangnaba thiragi lairena onkhiba Chinglai adusu adumak mahaki mang thaduna satli Chinglai adugi matungdana Thabaton adu adumak leptana inarai khara chatlaga nungda haklaga saba migi mawong mataw kaya ama thinduna thamba manba mafam ama yawrakli Chinglai adugi Chinglai aduda miyoi kaya yamkhraba masing thingamdraba kaya ama thaudonung onduna leiba adu magi tonganba fibam maduda leiba adu Thabana uri kana amana famba yaw lepa yaw hippa yaw khuru khudak kunba yaw makhut thangatpa makhutta thangten paikhatpa kari gumbadana upsilaga leiba adubu mahakna asum yengbada nung oliba miyoi sing adu makhogi sakpam sing adu kappa yaw ningamdaba yaw pendaba yaw pakhatpagi saklon puba oina ngakta oina oi Thaba adu thaudo nung olaba miyoi sing adugi sakpam ubada khangning singa i matam amada makhoisi ahing mi loinamak oirami nupa ngaktani nung oliba singasi adubu apamba kalakpa namang thaduna lakhibana mafam masida leiba hi yai khoni lobu lakpa matamda mafam masida leiba lai sing saibi sekhengna makhoi asi thaudo nung onkibani makhoi ponsi asi pikhamna khibani Thabaton nung olaba sing ado mit kuptana adumak yengjai makhoiba yengbadada thaba ado mitlu napom adu pina ihauri Thabaton haifam tahung khangdi awaba ama masaduda fauba horakli lona kapsai Chinglai adusu namhau maki mang thaduna satli saukhraba fajakraba samunung adu ubada thaba khut lonaduna khoru khudak kunna samunung aduda khoiramjai aduga asumna hairi he samunung Chinglai gi masek mangal gumna mangal nairiba nangsu taibang semba mapu tingkaw rawang gum oigani laibak thibi aidi kaisu khangjadi nangi natik na yaidi ngasi yaina mafam masita bulak libasi kalakpa apamba wakhala sinalising thuna mang thaduna lakhibanati mafam masida leiba irok laichamdagi sentharakpa lupa masu ahingbagumna tawpa laiji sing phudok liba ising saibi dudagi timen tajin atomba ado singu laigi masik oibado madu bulawgi lakpani madu bulawri hairaga masi khulgi khunja singi awa anasi kokhanba ngamgani amadi pamba kairel taret kaibu kai oiba ado maiki naba pambai thiba lakpani he lai oiba bana samunung aduda khoiramlaga haijerami adumna Thabaton adu hek haibaga mamit ani ado jejena usalli samunung aduda thauni ringai samunung ado achauba angauba ahingba samugumna hauna manatwal ado wangna thangatuna khonglakli Thabaton samu makhol tabada mamit ani ado pangthorakli nungda hakpa samu ama taibangda asengba oina mitmang maktada leplamba ado Thabasu uri madu ubada Thabaton ado pungak ngakri Chinglai adusu samu angauba fajakraba ado yenglaga makok noli samunung hairiba singyage thelasi tasengbadi kawbru ipage khubamni awang kawbru asupa ado thanamlaga kawbru ipana
Laimatol singi mafam masida laklaga mafam masida mahaki kaubru yasi samu angauba adu mapi masaga kongba lam yengba saba lam thokpa hek hek lai maram masi leibana mafam masibu samunung haina koloiki awang kaubru ipagi kunesa samu yasi angaubana leiba mafam masi samunung kaui Thabaton ado mathamoy da fawi ngasi chanamaki mitmangmakta uriba samu asi isam samu samu nati taibang sempa mapugi masakni samu dugi mityeng ado Thababu nungsini yengai Thabasu samugi nungsiraba mit aduda nungsina munna yenglui samugi mityeng aduga Thabagi mityeng aduga ani ado mitka misa nei adumna khangaudana misa naruba matamaduda Thabagi mamit ado kaubru sing sana pom urakli kaurel sanna marum sana laiba iwaw tarong na iriba tha tarok un kakpa loibi sing sana pom loinamak ado samu dugi mityeng aduda singsinna urakli mata maduda singsana pom maduda ahalgi matam oiraba khongda khorum tongba fajakraba fajum mapal hakpa angobo fayum setba lengyan fi inba nipa ama Thabatongi mitmang maktada leplari nipa ado momon minok amaga noi kari gumbada nipa ado lengyan fi ilambadagi haufi oina inbadawna Thabagi mamita urakli mi ani thokbadawna urakli angakpagi masakni mahaki saklon ado Thabadi karimata khangjadi mahaki mamitta saklon ani thokna uriba ado laining thau awang kaubru ipana mahaki mangda ngan thoiduna leiriba ado awang kaubru ipana thaba ado yengna asumna hairi hai taibang oigi lamdang oibi inung yai saudabি imomo nungsida awang kaubru aigin isaiko samunung kauba laimtol singina thela sida lairiba ising saibidagi kaubru aigi ikusu timen tajin atumba ado laurugani khongdoirakpadi imomo awang kaubru asukpa nabudaw aina imongi thanglo ningba adu thungallagi ngasi korong nong thabi mana sengjengdraba thaba mana lalangdraba yai faraba korong nongdagi kaubru aigi timen ta si nafamda sinarabani tagi tajil atumba sigi mapaldagi nangna khunja singi thawai kanba ado ngamjaro asi hairamlaga ibudaw awang kaubru asukpa ado mahaki mitmangdagi mangkhri samu dugi mityeng aduda singsinduna yenglamba adusu yengkhidri ngaihakti mahak ado samu adugi mityeng aduda taibang pan amada singsinduna purubagumna fawba horakli mahaksu angakpoi haujikta ahal amana mangonda hairamlibasing ado adumna angakpa lising tanamasa ado langoi sanduna laingaida samu ado amuk mamai ado awang ontuna uning thau horiba adomda onsinduna manaton adu thangatuna hauna khonglakli adumna hauna khonglakpaduda uningthau sing ado yet oi nakanda thong launa hangbugumna nakanda uningthau sing ado thaiduna laikhri adugi mayai aduda hairiba ising saibi ado luraba lupa masugumna phudoktuna laiba ado senthariba ado ising saibi aduda samugi senglaba manaton ado thingjelli aduga ising saibidugi manungdagi timen tajin atumba ama samugi manaton aduna kotuna lakthurakli fajakraba timen ta ado samu aduna Thabagi mafamda sinari fajakraba timen ta adu makote hek sokpaga mikup aduda Thabaton ado mamit aduda tasingna thawok ama thokpagumna uba horakli Thabaton langoi sagol thauba horakli makut aduda timen ta paituna langoi sagol sayang thak aduda tongtuna lanfam mayai aduda aduga masil aduda laurai layramudo ngasigi numinasida haingang pata ombi singel thambal gumbi aidi nongthanglai masayolagi hoyel langjang sapabi olagi iparomdgi porom taret ipuromdgi porom taret awana khoyi mathakda ipagi laman khomlagi China pungasida China ragi iudo pakhang bgi sauda naurani marjing ipagi masai kolda taibang punji sayo oikhibani Thabaton aigi iti khangal lagi
ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯗꯣ ꯂꯥꯂꯣꯏꯁꯥ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯣ ꯎꯠꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯂꯥꯟꯖꯪ ꯑꯃ ꯆꯪꯕꯒꯨꯝꯅ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯀꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯈꯜꯂꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯪꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥꯎꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯀꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯈꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯁꯥꯃꯨꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯤꯃꯦꯟꯇꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯏꯔꯝꯂꯤ ꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯕ ꯐꯪꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤ ꯇꯤꯃꯦꯟꯇꯥꯁꯨ ꯐꯪꯂꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯥꯅ ꯃꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯂꯒꯦꯀꯣ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯒꯨꯞ ꯇꯒꯨꯞ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯣꯡꯈꯠꯄꯒ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯇꯨꯐꯝ ꯈꯞꯅ ꯁꯥꯃꯨꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯋꯥꯡꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟ ꯌꯧꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯥꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯁꯥꯃꯨꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯣꯅꯤꯡꯕꯗ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯅꯈꯨꯠꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯡ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯇꯤꯃꯦꯟꯇꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯌꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯊꯕꯥ ꯉꯛꯆꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯆꯤꯡꯁꯥꯟꯅꯄꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯛ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯩ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗꯕꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯇꯤꯃꯦꯟꯇꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯊꯕꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯇꯤꯃꯦꯟꯇꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨ ꯆꯨꯡꯂꯣꯏꯁꯨ ꯀꯧꯔꯨꯔꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯝꯊꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯨꯡꯂꯣꯏꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯖꯤꯟ ꯑꯇꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯡꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯊꯕꯥ ꯇꯤꯃꯦꯟ ꯇꯥꯖꯤꯟ ꯑꯇꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯝꯃꯨ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯃꯋꯥ ꯆꯠꯄꯅꯤꯅ ꯍꯣꯌꯥꯔꯤ ꯊꯕꯥ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯈꯨꯔꯧ ꯄꯥꯔꯧꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯟꯉꯩꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯟꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯄꯨ ꯆꯣꯡꯂꯣꯏꯅ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯎꯁꯤꯠꯇꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯖꯕꯗ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯐꯝ ꯅꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨ ꯊꯕꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯁꯤꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯄ ꯈꯪꯗꯣꯛꯍꯧꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ
Lairinu ngasidi thamoi yamna soklabani simbal kangrabasu karigide sokloi masu maben ani asibu mamal yaudaba amagumna khulakpasina ubadawna tawriba asi taibang mi oibanina masada nungaitaba phawba haurakli phunga nak aduda adumak tasinduna fammi thaba chak thongli ngasidi masuna timen tapuduna laklabasu lairinu gi masa ado yaw harau jaramdi lairinu na phunga nak aduda ungaga famaga laiba adu ubada thaba na hairi kaidawri iben kanana kari hairaki ibenda iben ngasi maithong asi isuk suk libasibu nahangiga iman manadabadawna tawribasi lairinu na thaba miyoiba haibasi thawai panma makhalsi nabendi yamna kire thaba kaibu kai oiba amadi pamba kairel tare adubu nabendi kireda aina kiribadi mini thaba taibang mini aina kiribasi asi hairaga lairinu ado hikna kapi Thabaton na kaidawragi iben mari makong samnadaba mayam ama iben ngasi nganglibasibo lairinu na hairi thaba iben gi thaba iben ngasi phawbada laiti laire haiduna lairabi naben aini isu asi ngasi phawba sagwa kangdon phana thaglakpada kanamatagi mafamdagi seng khoya amata nirudri lairabi ahalgi matam oirebi aina sahi sa kayama kha siktuna khaglakhibani adubuni thaba isubu sijinnaba thumokumna miyoi khujo khara amana sijinnaba haurakpasi naben aidi apangwi oijarabasu karimada khanthaba tawda moina fai haiba lambi aduda ibeni isu asi lamjingduna purori masigidamak nahakna naben aigi iral kaya asi ngakpiyo ko thaba na kaino iben ngasi nganglibasibo ibendi landi lairinu na hairi iben gi thaba khulasida laiba miyoi kaya mana isu iben ani asi mamal leitana khalle haibasi nabendi ngasi ta khangli nahan makhaidi iben mitang lori nakong panglori thaba ngasi di naben ai mit pangli Thabaton na iben nasudi iben haibasingsi wakhalna lamba phangdri lairinu na khulakpa amadi asumna khulakpa amadi hek haiba haubaga wa makha tadringaida numidang aduda irang langakli mapalda kappa laubagi makhol tarakli adumna kapna laungnaba makhol marak aduda lairinu gi wa ado makha taba ngamkhidri lairinu amadi thaba ado mapalda khunja sing adu kaidobu yaurabanu haituna thong hangdoktuna yengluba matamda songloigi masu nupi angamla sahi tarata ngairiba ado kaina senduna pukri kai adu fangnaba tanabagi irang langnarami matam aduda khulakpa ado thabagi mangna leplari aduga thaba yengna asumna hairi thaba karigi tumina adumna leptuna lairi chalo haujimak nakuchu timenta paikatlo nathau pangthokluro pamba kai ado tanaraga hatlo chalo thaba chalo thaba su khulakpagi wa aduda imungda sensin khraga timenta atumba ado laurori aduga pamba kai adugi khudung likhiba khunja naha sing adugi tung inkhri Thabaton ado wariyasigi taramari su saruk matang suloijari wariyasi pathok sabu matamda soikilan kiba yarabasu mayam nengakpiu wariyasigi makha kari oirpa haibado mayam punna ngai minarasi